Dani ek Satini, Tidal pouri, kotomili, vini enn minn bwi, ti ena pouri, gato zinzli. Fer goute do mokamwat, fer goute, fer goute do mokamwat, fer goute. Partou kote kot nou pase, nou pa kite. Fer goute, fer goute, fer goute. Ki pozision? Bienveni dan enn nouvo epizod Ashley. Ki manier, mo frer? Mo korek, ki manier twa, mo frer? Mwa, mo serye. Eski zot, zot bien? Mo panse zot bien. Si zot pa bien, nou ranz zot kokas zordi, Kevin. Kot nou ete zordi la, Ashley? Nou dan enn plas spesial pou enn emision spesial, Kevin. Zisteman, la nou trouv nou dan Kaspoz. Kaspoz ki trouv a Ebene. Pou koumans emision la, Ashley, nou bizin dir zot ki nou pou ena enn de invite taler ki pou vinn zwenn nou. Ki nou pou fer dan sa emision la, Ashley? Avan nou fer sa, avan nou koz sa la, Kevin, nou bizin koz serye ki lete inn rantre. Lete inn rantre. Lete inn rantre, nou pe gagn li, Mauritius pe gagn li zot osi. Akoz sa, ena bann zafer interesan devan nou, Kevin. Exak. E la, nou ena enn koktel ki'nn fek kree a Kaspoz. Wi, e mo fer mari soz, mo fer enn saler, mwa. Saler. Enn saler. E non ki bann-la mete, se Kas Saler. Ah, li bien apropriye pou enn lete ki pe vinn an saler. E ou gagn sa zis dan Kaspoz, ki nou ena ladan, Ashley? Me ena bann zafer sekre, mo ser, me nou konn inpe konpozision la. Konpot tamarin, me atansion. Misie la dir mwa, fe mezon, hein, tamarin. Konpot tamarin fe mezon. Wi, ena osi bazilik, Kevin. Zi oranz fre. Ananas. E ki dir mwa monte ek enn tonik. Enn bann term teknik, mo pa tro kone, mwa, mo zis bwar, me monte ek enn tonik, biensir. Donk, avan ki nou kontign emision la, nou dir zot, get sa klip ki nou ti fer la, Ashley. Ale la, anmemtan, nou degiste sa, parski nou bizin kas saler. Goute, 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 goute. Gout, gout, goute, goute. Goute, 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 goute. Gout, gout, goute, goute. Goute, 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 goute. Fer goute, fer goute. Fer goute do mokamwat. Fer goute. Ombri, Annie ek Satini, Tidal pouri, kotomili, vini enn minn bwi, ti ena pouri, gato zinzli. Fer goute do mokamwat, fer goute, fer goute do mokamwat, fer goute. Partou kote kot nou pase, nou pa kite. Fer goute, fer goute, fer goute do mokamwat, fer goute. Gout, gout, goute, goute. Goute, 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 goute. Gout, gout, goute, goute. Goute, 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 goute. Bate, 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 bate. Fini dir, fini dir, fini dir, fini dir. Lalang fer roset pa li aplodi. Prepar nou lasiet, ala nou vini. Zwa va trouve kouma nou ena bon lapeti. Fer goute, fer goute, fer goute do mokamwat, fer goute. Gout, goute, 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 goute. Gout, gout, goute, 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 goute. Masala bien oranz nou kari, parfin zepis pa kapav tini, partou kote kot nou pase, nou pa kite. Fer goute do mokamwat, fer goute, fer goute do mokamwat, fer goute. Fer goute dan lenor, fer goute dan lesid, fer goute Antilae, fer goute. Fer goute dan les, fer goute dan lwes, fer goute dan sant, anou goute. Fer goute do mokamwat, fer goute. Fer goute do mokamwat, fer goute. Partou kote kot nou pase, nou pa kite. Fer goute. Goute, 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 goute. Gout, gout, goute, goute. Kouma zot kone, se enn klip realize par, bien sir, Archimage, me osi lamizik fer par Alain Ramanisum, kot mo gagn lokazion met enn ti lavwa. Zisteman, e mersi boukou a misie Alain Ramanisum e tou bann lekip mizisien ki'nn travay deryer sa, Ashley. Ayla, e kan nou pe koz misie Ramanisum, nou pe koz osi konser. Kan nou koz konser, nou koz Kaspoz pou zot. Kaspoz, li koni pou so bann ti lanbians ki deroule, bann ti sante karaoke dan zedi, ainsi de suite. E osi bon manze, Ashley. Bon manze, mo pe vinn lor la mem, Kevin. Me boukou dimoun konn Kaspoz zis pizza. Pena zis pizza, nou pou fer zot dekouver sa taler enn ti moman la. Se enn pe mision sa epizod spesial la, Kevin. Sa epizod spesial la, nou pe fer li parski nou pou montre zot bann plas kot nou'nn ale, Ashley. Vwala, enn ti retrospektiv lor enn bann topik bien presi, parski inn ariv lafin lane, nou bizin vinn enpe dan mod enpe diferan, Kevin. E la, san pli tarde, nou pou fer zot get bann meyer plas dal pouri ki nou'nn goute, Ashley. Ah wi, ena boukou. Tou dimoun dir koumsa, nek zot manz dal pouri. Me souvan nou fer konpran ki sa plas diferan. Exakteman. E dal pouri form parti dan nou kiltir morisien, Ashley. Be wi. Alor, pou konn plis lor bann plas ki nou'nn al manz dal pouri, chek sa montaz la. Bonzour, patron. Ki pozision? Kenn nouvel, korek, mo trouv ou bien sourian. Koumsa nou kontan nou osi. Bon, nou pe fer enn balad dan Flacq, boukou dimoun inn dir nou vinn manz enn bon dal pouri kot Mouslim. Koumans lazourne bien, non? Nou koumans lazourne dan Flacq. Ah ben. Be, donn nou enn ti dal pouri pou nou kapav gout enn kou, gete ki fer dimoun kontan sa. Mo kone boukou dimoun koz dal pouri Mouslim, kifer dapre ou sa, kifer sa? E parski dal pouri Mouslim, se meyer, se top. Non, li vre, se bon, li vre, boukou dimoun koz. Non, non, korek, ale, ale. Non, sinon, sa ti mari. Mari fondan. Oh. Li ve dir. Akoz sa dimoun, mo konpran. Ti satini koko, mo konpran la bien, bien kwi. Ti masala. Donk vwala, nou invit tou dimoun pou vinn zwenn Aldo kot dal pouri Mouslim. E si zot pa kone kot sa, sa, dimann ninport kisannla isi, parski tou dimoun isi kone kot ete. Parski li vo lapenn. Mersi, mersi Aldo. Mersi, nou zwenn. Bye. Cheers. Kevin. Wey. Kevin. Wey. Sa, mo bizin rasir twa la. Eh, mo kapav manze, man. Mwa non, mwa non. Mwa non. Twa, tousel. Sa manier, sa manier, mwa, ta fwa, mo pa aret sa bann zafer la, mwa. Parski, Kevin. To pitie mwa, ki sa, Kevin, sa? Zordi nou dan Goodlands. Goodlands. Donk, enn nouvel patron korek. Wi. Tann dir ou dal pouri meyer dan Goodlands. Wi, wi. Vreman osi. Depi kan ou fer sa, ou? 25 an, 30 an de sela. 25 an, papa inn fer sa. Wi, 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 wi. E Kevin, ou ena parfin la, tou la? Wey, enn parfin, bizin fer manze, bizin fer goute. Wi. Me nou bizin gout enn kou. Gout enn kou, donn nou enn sel, enn sel. Wi, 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 normal, avek piman. Wey, piman, ou tous li enn tigit, mwa nou gagn gidi-gidi dan labous inpe. Wi, sa. Paret bien finn tou, hein? Wi, wi. Depi kiler ou la, bos? Mo pa relev, mwa, 11 er a 2 er. Yes. Kouma sa, bos, zour twa? Sa, se nivo 2000 tou. Grav. Enn dal pouri siper fondan. Bann kari la bien prononse. Ti ropa bien fondan tou. Wey. E akoz sa, mo apresie. E se enn travay an zenerasion. Ena papa ki koumanse gramatin, apre garson vini. Ena bann shift tou, donk zot pou gagn li zot. Parey, partou kot nou pe ale, si zot dan Goodlands, zot anvi manz enn bon dal pouri, kot nou bizin vini aste? Hein? Sorry, kot misie San. Nou dan Medine Camp de Mars, landrwa ki nou grandi. Kouma nou tradision gramatin dir nou, nou bizin koumanse avek enn ti dal pouri. E la nou pou al kot dal pouri Arsène, enn dal pouri ki ena boukou listwar. Ayla, nou al gout Arsène so dal pouri. Nou ale, papa. Misie Arsène, bonzour. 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 Ashley, sa va? Korek, korek. Gets? Ayla, trankil. Nou pe fek koz bann la, nou fek koz bann la, nou manz dal pouri partou, to kone lemision ki nou pe fer. Me meyer dal pouri, parski nou grandi ar sa, Exak, exak. Nou grandi ar sa, sa misie la ek so papa ti pe fer. Premie papa. Rakont nou inpe lor la. Bon, papa inn koumanse, nou bizin dir an 1970, bon, mo pa ti la. Nou kontign vini mem, sa fer apepre 20 an ki mama inn pran. Me depi 70 inn koumanse, depi zordi, plis ki 40 an, dal pouri ena. E mwa, mo kone gagn sa boner. Si ou tann, tande, non, pa pou gagne, sa bliye, sa bliye, bliye. Bon, si koumanse, nou koumanse fer 7 er 30, 8 er. Me kouma ariv 9 er edmi, pena, hein. Pena fot, pena. Parfwa par sans, enn ti 10 er kapav gagne, me pa sir. Asenn kone ki mo mete dan mo dalbouri. Wi, sa pou twa. E mwa selman kari gro pwa, pomdeter gro pwa, hein. Wi. E tradisionel, depi 40 an, madam la ankor la, sa fer dalbouri. Kari gro pwa la. Exact. Wi. Gou la parey. Gou la parey. Akoz de sa, kouma dir, zordi, dalbouri la, dimoun, partou vann dalbouri, me dalbouri la, exsepsionel, so kari. Extraordiner. Gou la inn reste, personn ankor la. Si zot pe pas dan Medine, pa bliye vinn rann enn vizit kot Tabazi Raouf. Zot pou zwenn Misie Asenn, so madam, gramoun. Vinn boner. E spesialite ki ena isi, se toulezour sa bann fri la sanze. Nou gagn fri fre, nou gagn bann ti gato, nou gagn sa dalbouri la. Me sa dalbouri la, ou pou gagn li ant 7 er edmi a 9 er edmi. Donk, si vremem zot anvi gout sa, bizin gout li. Fer enn ti letour gramatin si zot par la, zwenn misie la, gout sa, zot kone ki nou pe dir, kot nou, home is best. Kot nou meyer. Oh. Mersi Asenn. Mersi Asenn. E mersi pou... Nou zwenn, nou zwenn. Serye. E mersi pou demann nou zwenn. Serye, twa. Mersi boukou, hein. Kot nou ete zordi, Asley? Nou dan kapital Zil Moris, nou dan Porlwi. Kom lakoutime, nou koumans nou emision avek enn zafer leze. Anfin, wi, nou kapav dir leze. La, nou pou al fer enn letour kot Ramsaray Maharaj. Nou pou al gete ki li pou donn nou pou goute, Asley. Nou al chek zafer leze la. Bon, ale, vinn avek nou. Nou, nou kontan gout spesialite. Ah. Non, mo frer, mwa, mo bon la. Dir mwa, ki ler ouver, ferme, kouma deroule? Anfet, 7 er edmi nou ouver, ziska 4 er nou ouver. Li fondan, li fondan, li pe glise. Sa di son zou. Wi, plizier kari. Mari, sa y est. Nou rann nou serye la. Nou rekoumans emision Porlwi bien. Nou arive. Nou remersi boukou la. Super, ah wi. Kom touzour. Mersi boukou, mo frer. Nou remersi twa boukou. Mersi boukou, me selman, nou pou kontign goute, nou pou kontign goute, ma se. Nou la touzour, depi sori, mo amenn tipe, avek tianavouri, tianavouri. E si zot anvi koumans zot lazourne dan Porlwi, enn bon baz pou koumans li. Boner, boner tou, hein. Isi, Dalbouri Palace. Kouma dir? Kot Maharaj Ramsaray. Non? Wi, wi, wi. Non. Mersi boukou, mo frer. Lot pla la, hein. Nou'nn ariv enn nouvo plas pou nou fer goute kot nou ete, Kevin. E la nou dan Grand Baie. La nou pou al dekouver enn lot faset de dalbouri, Asley. Sa fwa nou dir dalbouri, dalbouri, me li diferan sa fwa si. Kot nou pou ale? Be, nou chek Naz Dhaba Khana. Donk, swiv nou, nou vinn dekouver. Bonjour. Bonjour. Ça va ? Ça va, tranquille. Ou bien ? Mo bien, Dieu merci. Moi c'est Ashley, Kevin. Moi Kevin. Ahmed, enchanté. Ouais. Pareillement, pareillement. Ouais. Bon, nou pe pase, nou trouve enn nom interesan deza. Ouais. Me dir nou, ki ou fer isi, ki ou ena? Donk, nou fer bann repa anporte. Bon, la, pou koumanse, nou fer bann dalbouri avek roti farata. Donk, roti farata, se roti farata a lansienn. Ok. Kouma bann gran nani ti pe kwi. Dan nou tali, nou ena gro pwa, pwason. To dir nou tali, sa ve dir mo kapav pran avek twa. Parski to dir nou tali. Sa koumans. To dir nou tali, to konpran? Gro pwa, pwason, zasar sou, so ti piman, extraordiner, parfin, saver. Me tann li pe koze par deryer ek kliyan la, enn zi spesial. Enn koktel spesial. Enn koktel spesial, wi. E sa osi, seki misie Ahmed inn dir, prepare par madam Nazrine. Ebe, toutafe orizinal isi alor. Se enn plas ki zot bizin vinn dekouver dan Grand Baie. Donk, si zot anvi vinn kot Naz Dhaba Khana, Grand Baie, parski zot li diferan, kot nou bizin vini, Kevin? Li trouv pre kot Kinkari Corina, lor rout Rwayal Grand Baie. Vinn chek li. Zordi, nou dan Rivière des Anguilles. Ayla, dan enn vilaz dan le sid de lil Moris, Kevin. La, nou pou al fer enn letour kot Vinay Dalbouri. Boukou bann dimoun inn dir nou al chek sa baz la. Ayla, nou chek inpe ki li ena pou donn nou. Zisteman, nou ale, papa. Ayla, la nou vinn kot misie Vinay, Ashley. E kouma zot kone, nou swiv boukou so bann seleksion. Akoz sa, nou dir nou chek inpe misie Vinay ki ena pou donn nou. Misie Vinay, bonzour, ki manier? Bonzour. Korek? Donk vwala, nou dir nou vinn fer emision dan Rivière des Anguilles. Lor nou paz Facebook, boukou dimoun inn dir nou vinn kot Vinay. Li bizin koumans lazourne avek so bann dalpouri. Dalpouri. Roti, ki ou ena koumsa? Roti, dalpouri, dipouri, ratekwa, gato sale. Mama. Me sinon, misie Vina, dir nou, biznes la depi kan existe, hein? 17 an. 17 an de sela. 17 an. E ti apel Vinayak Dalpuri mem. Tou dimoun konn ou, isi. Tou dimoun konn. Me kifer dimoun konn ou? Mo dalpouri. Dalpouri. Mwa, kari pa manke. Misie Vina bien met li. Enn dalpouri bien morisien, bien ranpli, gramatin pou manz lazourne. Mwa, toultan nou dir zot, sak landrwa li diferan. Sak saver dan enn landrwa li diferan. Saver dan Rivière des Anguilles, li diferan. So dalpouri diferan, so tekwa diferan. E kan nou koz manze morisien, kapav non la parey. Me kouma Kevin dir, li donn diferan bagaz. Zisteman. Me la, misie Vina, nou dir ou mersi boukou. Kontign manz ar li, bonn zourne e bon kouraz. E la, gras a ou, nou pou fer lazourne bien an fors la. Bonn zourne. Kalm nou kor. Mersi. Fer goute, fer goute. E la, kouma zot trouve, se bann plas kot nou al manz dalpouri. Nou sir ki ena ankor boukou plas, Ashley. E nou pou vinn goute dan son. E nou pou osi montre zot bann lezot meni, bann lezot lakwizinn ki nou vizite dan nou parkour Fer Goute, Ashley. Ayo la, akoz sa, zot bizin res branse avek nou. Dan bann semenn ki pe vini, pou ena bann emision, bann epizod spesial, kot nou pou dekouver enn bann meyer plas spesifik. Fer goute, fer goute. La, nou ena an nou prezans Kevin, enn dimoun spesial, enn dimoun kle de Kaspoz. Zisteman, se parmi bann inisiater de Kaspoz, Ashley. Be, nou akeyir Stephen. Sa va, mon frer? Bonzour. Korek, bonzour. Korek. Sa va, sa va. Le general manager de Kaspoz. Stephen, li parmi bann inisiater de Kaspoz, Ashley, donk li konn Kaspoz depi so kreasion. Zisteman, Stephen, rakont nou inpe kouma sa inn koumanse, hein? Alor, sa inn koumanse, sa fer mintnan plis de 3 an. Kot, vwala, nou propriyeter, lafami Benamou, ki nou repran lanplasman de Kaspoz aktielman. E vwala, nou ti anvi fer enn landrwa kot Morisien vremem kapav konekte, kapav vini kas enn poz. Vwala le non Kaspoz. Dakor. Kot kapav regroup tou Morisien. Exactement. Donk, tou zafer ki nou fer, touzour mazinn kiltir lokal, kiltir morisien, kreol, ki nou met, tou seki nou fer, nou met sa la. Donk, zisteman, kan nou koz kiltir, hein, ki zot fer inpe isi, Kaspoz? A la baz, nou enn restoran. Nou enn restoran, nou enn bar, e osi, seki fer nou vinn tre popiler azordi, se nou kote entertainment, kot nou fer boukou, boukou, boukou de konser, kot nou met an avan nou bann artis morisien. Ok, donk sak vandredi, zot pou gagn gro live avek tou bann artis fame. Donk isi, nou enn lasenn kot ninport ki kapav perform, kot Morisien kapav vini, e tou konser nou fer, se gratwi. Donk vwala, donk nou fer koumsi lamizik vinn aksesib a tou lemonn, e an mem tan, bann artis osi gagn montre zot zot valer ki ena. Ok. Zisteman, li inportan presize ki Kaspoz, bon, kot la, sa devinn enn reprezantan lamizik lokal inpe, hein. Zisteman, parski Kaspoz, la, li trouv dan sant Moris, donk aksesib a tou dimoun. Vwala. Osi, seki interesan osi, zot vinn souvan ek bann konsepsion orizinal, n'est-ce pas? Wi, nou ena, la, nou, il y a quelques semaines, nou finn ariv nou siziem edision de live band karaoke. Donk, sak zedi a partir 20 er, zot pou gagn le group Les Inconnus, ok, ki vini, ki pou akonpagn ninport ki, ki anvi sante an live. Li gagn enn group deryer li, full band, ki vini. Sak zedi. Sak zedi swar a partir de 20 er. Super sa. Interesan. Me, tourne, Stéphane, mwa, mo inpe plis focus lor manze, lor manze. Manze, nou tou kone. Non, ena enn problem. Non, non, ena enn zafer zeneral, nou konpran. E kan nou koz restorasion, lagastronomi dan Kaspoz, ki bann tip de pla, lakwizinn ki nou pe koze isi? Alor, nou fer inpe de tou, hein. Me kwizinn tre popiler, me touzour, kouma mo dir zot, Kaspoz, donk nou met enn ti tous morisien deryer. Dakor. Nou fer enormeman de pizza, donk kwizinn italienn. Pizza, nou ena enn pizza ki apel Amitabh Bachchan. Ok, ena poule tandoori ladan. E sa, se enn bann best seller ki ena. O nivo bann lezot pla, ou gagn enn bon ti kari morisien, enn bon ti kari poul oubien pwason. E vwala, ek so bann ti kadjak. Sa interesan, sa kote bien morisien Kaspoz la, kot enn pizza apel Amitabh Bachchan, ek enn labwason apel Kas Sale, lezot pou sa, ou gagn plas ankor. Vwala, se bien otantik, zot devlop, zot kre bann non, enn bann zafer isi. E to alez isi. Exactement. E sinon, Kaspoz, Stéphane, li ouver 7 lor 7? Nou ouver toulezour sof le dimans. Samdi, nou ouver aswar. Sinon, dan lasemenn, lindi a vandredi, du matin, dejeuner, diner. Donk, avek nou bann evennman, zedi karaoke, vandredi, nou vandredi live. Samdi, nou fer li tre familial le swar. Nou fer enn buffet all you can eat dan samdi. Kot zot kapav gagn pou bann ki, bann plizier aktivite. Enn ti bord karom nou fek amene, ti domino, Karaoke, nou fer li an mod klasik, par kont. Dakor. Donk, nou anvi ki, vwala, sa vinn enn lie kot zanfan, mama, papa, matant, ki kapav. Super. Donk, zot res evolie. Exactement. Zot res evolie. Exactement. E la, Stéphane, apar nou cocktail kas saler, nou trouve to osi to ena enn ti cocktail osi. Ki to ena? Sa, se enn ti cocktail san alkol, se enn mojito, me avek enn ti pire tamarin fe mezon. Touzour fe mezon. Touzour fe mezon, touzour prodwi fre, ek touzour sa ti kote morisien la. Me ki bann pri ki nou pe afise la, lor? Enn ti mojito tamarin, nou vann li lor 125, donk se tou san alkol. Dakor. Donk sa osi parey, nou fer li dan la fourchet de 100 a 150 roupi. E ena diferan labwason ankor, hein, se enn bar, touzour kree, resto bar. Lekip barman touzour kreatif. Touzour tre kreatif. Lezot, vwala. Dakor, sa kote labwason, manze, mo frer, manze. Ki to fer nou goute zordi? Vi ki Ashley inn ariv enn laz pou marye aster, eski kan li pou marye, li pou kapav vinn fer so resepsion isi, Stéphane? Normal, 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 normal. E si nou pa koz maryaz, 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 nou kapav fer lezot zafer isi, konferans, evennman? Wi, nou ekipe pou fer bann konferans, ke se swa corporate, ke se swa bann ti get together. Nou ekipe avek sonorizasion, mikro, nou ena kat gran lekran prozekter, nou ena trwa lekran 70 pous isi. Donk, ya, nou kapav fer pa mal de fonksion, swa pou bann konpagni, personel, ou sinon, nou abitie difiz bann match football isi, kot ninport kot zot asize, klian la, li kapav ena enn lekran devan li. Donk, seki, si mo konpran bien, zot ase ouver lespri osi, si mo vini ek enn lespri, mwa, zot kapav customize enn zafer pou mwa, organiz kiksoz pou mwa, koumsa. Normal, normal. E la, Stéphane, pou bann period festif, eski nou organiz bann fet fin dane? Wi, nou fek fini fer nou bann package de fet fin dane pou tou lemonn, hein, pou bann konpagni. E zot pou kapav trouv bann package avek diferan bidze. Dakor. Donk, tou depan vreman de seki nou klian pe rode. E nou kapav fer osi bann tailor-made package osi. Ki li manze, ki li bwar, manze, bwar, package, aye. Ki nou organize. E kan nou pe koz manze isi, mo kone ena enn chef ki bien travay, bien organize isi, nespa? Wi, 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 wi. Wi, me ki li pou fer nou goute zordi? Ti sirpriz la, li pou vini. Dakor, me nou zwenn li, Kevin. Donk, mersi boukou, Stéphane. Mersi. Mersi, mo frer. Bon kouraz, kontign fer seki to pe fer, hein. Fer goute, fer goute. Aster la, nou ena avek nou chef Shahil, ki pa'nn vinn lame vid, Kevin. Linn garni latab la, Ashley. Zisteman, chef, bonzour. Bonzour, chef. Bonzour tou lemonn. Sa va, korek? Ansante. Ansante, e pareyman, mo kontan parski nou manze pou nou. Dir nou, ki nou ena isi la, chef? Bon, e pou koumanse, nou fer enn ti an antre, mo prezant enn salad de famis, fresher e marlin fime. Dakor. Right? Enn ti pla bien konkokte ki mo travay li avek sitron konfi, vinegret sitrone e osi enn bon ti mayonez safrane, dakor, ki zot pou deguste taler. E an main course, nou pla tipikman fason dantan, ki nou pou ena, e pa bliye nou lakwizinn sinwaz a Moris, dim sum, ki nou pe fer li homemade se nou. Dakor. Vwala, nou ena boulet dagno, ok, samay de poule e samay de krevet. E answit, nou ena enn ti pla ki nou konkokte isi mem, ki mo met broset dagno, sos raita e osi, pa bliye nou ti piman kari, farsi o fromaz. Vwala. E li inportan kone, chef, ki pena zis sa dan Kaspoz. Biensir. Nou fer lezot pla ki zot kapav vinn deguste. Enn ta opsion, hein. Enn ta opsion. E, vwala, chef, nou kone ki ou ena boukou, boukou travay dan lakwizinn, parski la, sa bann period la, ena boukou bann komann, et cetera. Donk, nou dir ou mersi boukou, ou'nn akeyir nou kot ou, vwala, dan ou baz. E ou pe fer nou gout ou lakwizinn, nou pou gout sa la, chef. Mersi boukou, voumem, zot vini. Mersi. E respe, kontign fer seki ou pe fer. Mersi pou zot mem. Mersi. Mersi, orevwar. E mo ena enn dim sum, dapre seki chef Shahil inn dir nou. Nou gout li, nou ena enn kou. E kot mwa, Ashley, nou ena enn salad avek leker palmis. Dakor. So sitron konfi, biensir, avek enn marlin fime. Ok. E kouma to fer lasos spesial, nou la, Kevin? Donk, sa se enn mayonez safrane, Ashley. Fe mezon. Oh, mama, tou zafer fe mezon, bien orizinal, a la Kaspoz, Kevin. A la Kaspoz. Donk, nou pa tarde, parski Mama, deza, prezantasion, donk, li bien inportan, li bien orizinal dan Kaspoz, hein. Li bien lakaz, li bien konseptiel, li bien kreol. Zisteman. E premie gou ki mo'nn avoye, Ashley, sa sitron la, bien prononse lor la. Marlin fime, bien dou, bien leze. E osi, ena enn lez safran ki finn fann lor la, zis pou aksantie gou la. Interesan, hein? Interesan. Dim soup, Kevin, li bon pou enn ti gaza. Kouma chef finn mansione, Kevin, sa se zis enn lexanp. Pena selman sa isi a Kaspoz. Pa zis pizza osi, hein, ena diferan meni, ki li sinwaz, ki li lakwizinn kreol, lakwizinn oksidantal, tou. Ena tou isi. E la ki nou ena aste? La, nou ena enn broset agno, Kevin, ek enn pima farsi, bien morisien. Bien morisien. Mama, mama. Enn pima farsi ranpli ar fromaz aster. Bien epe, hein. Bien konsistan. Bon apeti, mon frer. Mersi. Pe dir. Pima farsi bien garni ar fromaz, Kevin. Wi. N'est-ce pas? Kan mo fer, mo ti enn rouz tou. Non, pima, li for aster. Pima la for. Be, nou organiz sa pou zot, ek nou donn enn ti moman pou nou termine an bote avek enn bon deser. E la, pou terminn nou emision, Ashley, nou ena enn bon deser ki to ena kot twa. Be, mwa, mo ena enn laglas e mo trouv enn krem brile kot mwa. Vani. Zisteman. Vwala. E ankor enn fwa, li parmi tan dot deser ki ena isi a Kaspoz Kitchen Bar, Kevin. Zisteman, zisteman, Ashley. E vwala, pou zot, nou pa kapav terminn lepizod san vreman mansionn enn bann zafer e sirtou fer enn bann koukou, Kevin. Zisteman. Koumanse, nou fer enn koukou a Carlos de la Suisse ki pe get nou, Kevin. Nou ena Nitin de Goodlands. Nou ena osi Marie-Hélène Bissessar ki fer enn koukou a so de garson e so misie. E nou ena osi Madam Pamela Maris ek lafami de Denmark, Ashley. E osi Marie-Claire de la France. Sali a zot. E enn gro koukou a tou bann zanfan ki pe get nou, sirtou zot dan konze, Ashley. Fer bon zanfan, manze kan bizin. Enn gran remersiman a Kaspoz Kitchen Bar, manager Stephen e osi chef Shahid. Osi, enn remersiman spesial, Ashley, a tou bann dimoun ki pe soutenir nou. Nou ena, nou ena Cathy pou make-up, mersi. Nou ena Dourgesh Mangao, nou bann direkter artistik. Sandy Renwale. E osi Ashley Tibeto. Vwala, e fode pa nou bliye lekip extraordiner ki deryer kamera. Enn gran mersi a Archimage. Ek osi, li bon kone, pou ninport ki evennman zot ena, si zot bizin servis profesionel, audioviziel, foto e video, pa bliye like paz Archimage e vinn fer enn letour, zwenn nou Ebene Junction. E osi, si zot interese pou sponsor emision Fer Goute, Ashley, avoy nou enn email lor sa ladres la. Oubien telefonn nou lor sa nimero la. Ansam nou gete kouma nou kapav fer Fer Goute ankor pli for, Ashley. Pa bliye like nou paz lor Facebook, swiv nou lor Instagram e sirtou subscribe lor YouTube pou zot gagn tou epizod. Kouma nou mansione koumansman, Kevin, se bann period festiv, donk ena bann epizod spesial ki pe vini. Donk nou donn zot randevou semenn prosenn pou bann lezot epizod diferan, Ashley. Sur ce, nou dir zot bon apeti si zot pe pas atab. Nou retrouv zot pou enn prosenn epizod de Fer Goute. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Fer goute, fer goute, fer goute de moka mwat. Fer goute. Bon briani, satini, ti dal pouri, kotomili, fini enn minn bwi, chana pouri, gato zinzli. Fer goute de moka mwat, fer goute, fer goute de moka mwat, fer goute.